D aɣrib d aberrani, di tmura medden, lweḥc u lemḥani, ma d Rebbi gerden. D aɣrib d aberrani, di tmura medden, lweḥc u lemḥani, ma d Rebbi gerden. Bdiɣ lemɛica n uɣrib seg wasmi lliɣ d ameẓyan. Tura yebda-yi-d ccib si lweḥc lektar lemḥan. Aql-i mazal-i d aɣrib, ǧǧiɣ leḥbab d imawlan. Aql-i mazal-i d aɣrib, ǧǧiɣ leḥbab d imawlan. D aɣrib d aberrani di tmura medden, ma d Rebbi gerden. Di tmura medden, lweḥc u lemḥani, ma d Rebbi gerden. Semman-i medden lmenfi, ur nɣiɣ ur ukireɣ. Ula d ṛṛay itlef-itt, timura medden i xtareɣ. Temẓi-m truḥ ad akk Ṛebbi, ḥṣiɣ di zzher i t-tuɣeɣ. Temẓi-m truḥ ad akk Ṛebbi, ḥṣiɣ di zzher i t-tuɣeɣ. D aɣrib d aberrani di tmura medden, ma d Rebbi gerden. Di tmura medden, lweḥc u lemḥani, ma d Rebbi gerden. Ay afrux ɛjel ɛelli, s idurar n At Yiraten, d wasif d wat Ɛisi, d tuddar Iwaḍiyen. Win i yeɣran ɛeddi, in-asen yiwen yiwen, f Sliman Ɛazem steqsi, ma d tidet ayen d-qqaren. D aɣrib d aberrani di tmura medden, lweḥc u lemḥani, ma d Rebbi gerden. D aɣrib d aberrani di tmura medden, lweḥc u lemḥani, ma d Rebbi gerden. Tewwi lɣerba ruḥeɣ, mi nesker s ṛṛum, ur ẓriɣ anida ddiɣ. Ruḥeɣ-iyi lɣemur, ur ẓriɣ anida ddiɣ. Am yerqeɣ di lhemmum, ur ẓriɣ anida ddiɣ. D aɣrib d aberrani di tmura medden, lweḥc u lemḥani, ma d Rebbi gerden. D aɣrib d aberrani di tmura medden, lweḥc u lemḥani, ma d Rebbi gerden. D aɣrib d aberrani di tmura medden, lweḥc u lemḥani, ma d Rebbi gerden. D aɣrib d aberrani di tmura medden, lweḥc u lemḥani, ma d Rebbi gerden. D aɣrib d aberrani. Acu ara d-tiniḍ? Ad s-nini, yeɛṭik ṣṣeḥḥa i Malek, xaṭer win ad d-ruḥen ar Noisiel, au site du Moulin, 225 place Émile Meynier, ad yečč, ad yefreḥ. La salle meqqret, Allah ibarek, zeɛma ttawin ma 120 personnes. Yerna yettsaɛad mliḥ, surtout les associations. Donc, win iheggan iman-is ar tmeɣra neɣ ar winat, neɣ ar l'association, neɣ ar lferḥ, ar winat, ad d-iruḥ ar Malek, au site du Moulin, 225 place Émile Meynier. Merḥba, lɛeslama. Département, d acu département? 77786, Noisiel. Voilà. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Atan Malek dihin, ad k-d-yawi kra n wawal. A Malek! D acu i tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ, yeɛni, keččini atan tefkiḍ-asen-d la salle-agi, l'association meqqaren Buzgan Europe, tɛawneḍ-ten, tefkiḍ-asen-d la salle, txedmeḍ-asen-d seksu, d acu i tzemreḍ, yeɛni, ad d-tiniḍ ɣef... Ah, ça fait plaisir de se réunir, les gens de Buzgan. Nettemlil akkagi une fois par an, avec l'association, nettemlil chaque semaine, chaque mois, ça dépend, mi stufan. Nekkini aql-i dagi ad ken-ɛawneɣ ayen umi zemreɣ. D'ailleurs, xedmen la dernière fois, xedmen la fête dinna Aubervilliers, ruḥeɣ xedmeɣ-asen ayen ilaqen. Dagi nniɣ-as mi d-iḥuǧem la réunion, deg la salle. Xedmen ayen, qeddcen, nekkni nettɛawan ayen umi nezmer. Yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, qeddcen warrac-agi. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, yeɛni, la salle-agi neɣ restaurant-agi tesɛam akka, tessakem daɣen i les associations, tettɛawanem les associations nniḍen, win yebɣan akk ad utiliser la salle-agi, neɣ... La dernière fois, j'ai fait une annonce, j'ai dit, nniɣ-as merra les associations de Buzgan-nneɣ, i nessen, nniɣ-as win i yuḥwaǧen, iruḥ-d pour des réunions du village, pour les associations, nniɣ-as ad awen-tt-fkeɣ baṭel. Akka i s-xedmeɣ i warrac-agi, mačči s kra. Et ça fait plaisir de se réunir akkagi, d ayen twalaḍ kečči, ça fait plaisir, twalaḍ ṣṣḥab n tmurt-ik dagi, nettwali souvent, nettwali-ten une fois par hasard, et c'est un plaisir. Yeɛni, amer xeddmen akk akkagi tuddar nniḍen, Leqbayel ad D ayen igerrzen. D ayen igerrzen. Ah, ouais. C'est dommage, vraiment. Mais j'espère qu'ils vont continuer ad kemmlen akkagi, parce que aṭas n lɣaci ur d-ttmektayen ara tajaddit-nsen, winat. Dagi s-neqqar i ṣṣḥab-nneɣ, même i warraw dagi s-neqqar, nniɣ-as ẓer tura aql-aɣ nekkni dagi d commerçants, nessen akk lɣaci, nniɣ-as walaɣ Aɛraben, heddren akk taɛrabt, walaɣ les Portugais, heddren akk lluɣa-nsen, walaɣ Iberkanen, heddren akk lluɣa-nsen, les Espagnols, heddren akk lluɣa-nsen, nekkni Leqbayel, mi nekkni Leqbayel-nneɣ, anwi nɣan, tikwal, y a de quoi, tikwal d imawlan. Iba d imawlan-nsen, sɛiɣ widak yettilin, ur ssinen ara awal trumit, d tilawin, ruḥent-d i tmurt, ad s-tesleḍ amek i s-theddrent i warraw-is s trumit, nniɣ c'est malheureux quand même. Iba tura, atan tura d yemma, heureusement arraw heddren akk taqbaylit, aytma, ad ruḥent, ad truḥ yemma i tmurt, arraw-is, arraw n warraw-is, yiwen ur yefhim ara acu i sen-teqqar. C'est malheureux quand même. Mais acu, voilà, c'est malheureux, pourquoi timura nniḍen merra heddren, timura nniḍen akk heddren les langues-nsen, ḥaca nekkni. Ur ẓriɣ ma d aḥ yettsetḥi neɣ d ad tqeddmen, bɣan ad tqeddmen, ttaqaddum-nni ur yettawin ara akken ar wayen yelhan. C'est malheureux quand même. Mais heureusement, llan lɣaci akkagi xeddmen, bɣan ad ṭṭfen ciṭuḥ i tjaddit. Heureusement, parce que ma kan ma tkemmel akkagi, c'est-à-dire nuɣal ur d-nettbeggan ara akk iman-nneɣ, nuɣal mačči d Leqbayel, wissen i d-nusa, neɣ tamurt i d-nusa. Ouais, ouais. C'est vraiment, ouais. Surtout dagi deg Fransa, on va disparaître. Yeɛni dagi di Fransa neɣ di Kanada, sbeggen-d iman-nsen mliḥ, mačči am tmurt. Nesɛa les droits, nxeddem timeɣriwin, les associations, mačči d tikkelt tamezwarut, mačči d tikkelt tis snat. Oui. Akken yettwali kan daɣen i Buzgan-agi daɣen aṭas yid-sen, aṭas n myuddukalen, mačči am tuddar nniḍen. Dagi, akk ufan Rebbi ad ttemɛawanen, ad ttdukkulen lɣaci, ama ad xedmen l'appel, winat, ad d-mlilen lɣaci, ad d-ruḥen akk lɣaci, ad d-mlilen. D ayen yelhan i xeddmen, mačči d commerce i xeddmen warrac-agi, cuba ya Rebbi. Non, c'est pas le commerce, c'est, ouais, voilà, voilà. Ad dduklen akk tidukliwin, ṣḥab n Buzgan, ṣḥab n Leqbayel nniḍen. Yeɛni ur nettɛeṭṭil ara fell-ak, gma-tneɣ Malik, akken ini tanemmirt taɛlayant, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Akken ǧǧiɣ taggara. Ar tikkelt nniḍen, nɛawen, ad d-awiɣ awal, win i yuḥwaǧen, ama l'association, ama les comités de village, mačči Buzgan kan i d-yellan, la Kabylie kamel, aql-aɣ dagi. Tanemmirt-ik, ṣaḥit. Rebbi ar tikkelt nniḍen. Ṛḥem waldik. Merci. Ah, taṛemma tcebḥeḍ deg wayla-iw. Ah, taṛemma terriḍ sser i wexxam-iw. Ah, taṛemma tcebḥeḍ deg wayla-iw. Ah, taṛemma terriḍ sser i wexxam-iw. Ya taṛemma tiɣelten din ileqqem ufus-iw, kem ṛebbiɣ s leḥdran, tessekmeḍ di lmelk-iw. Merreɣ terga n waman, tɣelteḍ di leǧnan-iw, tmuddeḍ lḥebb d akemlan, tafeḍ ddwa i wul-iw. Taṛemma tiɣelten din ileqqem ufus-iw, kem ṛebbiɣ s leḥdran, tessekmeḍ di lmelk-iw. Merreɣ terga n waman, tɣelteḍ di leǧnan-iw, tmuddeḍ lḥebb d akemlan, tafeḍ ddwa i wul-iw. Yerḥem wid kem-id-yeǧǧan, xas mačči d lwaldin-iw. Ṛṛeḥma seg wul yeṣfan, mi kem-ufiɣ d lmektub-iw. Yerḥem wid kem-id-yeǧǧan, xas mačči d lwaldin-iw. Ṛṛeḥma seg wul yeṣfan, mi kem-ufiɣ d lmektub-iw. Ah, taṛemma tcebḥeḍ deg wayla-iw. Terriḍ sser i wexxam-iw. Tcebḥeḍ deg wayla-iw. Kem ẓerbeɣ f lǧiran, ttiliɣ akken yebɣa lxaṭer-iw. Fell-am leqder d ameqqran, ur ttaḍsan yeɛdawen-iw. Fell-am laman u ṭṭman, ttiliḍ di lḥerma-iw, yes-m ad ferḥen imawlan, i tcebbḥeḍ ussan-iw. Kem ẓerbeɣ f lǧiran, ttiliɣ akken yebɣa lxaṭer-iw. Fell-am leqder d ameqqran, ur ttaḍsan yeɛdawen-iw. Fell-am laman u ṭṭman, ttiliḍ di lḥerma-iw, yes-m ad ferḥen imawlan, i tcebbḥeḍ ussan-iw. Ma d wid-nni kem-imennan, rniɣ-asen lehlak-iw. Aṭas aya i iɣennan, leɣna-nsen yexḍa lfenn-iw. Ma d wid-nni kem-imennan, rniɣ-asen lehlak-iw. Aṭas aya i iɣennan, leɣna-nsen yexḍa lfenn-iw. Ma tcebḥeḍ deg wayla-iw, terriḍ sser i wexxam-iw. Tcebḥeḍ deg wayla-iw, terriḍ sser i wexxam-iw. Ncallah tmuddeḍ iẓuran, mmuteɣ yeɛmer umkan, ur tettɣimaḍ bla imawlan, mwansen imsekdaben-iw. Mdegrin wussan yelhan, d-ǧǧiɣ ixulaf-iw, la neḍleb Rebbi Ṛṛeḥman, yeqqim dima yisem-iw. Ncallah tmuddeḍ iẓuran, mmuteɣ yeɛmer umkan-iw, ur tettɣimaḍ bla imawlan, mwansen imsekdaben-iw. Mdegrin wussan yelhan, d-ǧǧiɣ ixulaf-iw, ad neḍleb Rebbi Ṛṛeḥman, yeqqim dima yisem-iw. Ten-weṣṣiɣ akken ma llan, kem ḥadren di leɣyab-iw. Ma yella d gma stehzan-id, wteɣ si laxert-iw. Ad ten-weṣṣiɣ akken ma llan, kem ḥadren di leɣyab-iw. Ma yella d gma stehzan-id, wteɣ si laxert-iw. Tcebḥeḍ deg wayla-iw, terriḍ sser i wexxam-iw. Tcebḥeḍ deg wayla-iw. D sser i uxxam-iw. Err-as awal, err-as awal, ata-yak d-ssawal. Ah, neffeɣ ad nuɣal, neffeɣ ad nuɣal, neffeɣ ad nuɣal, neffeɣ ad nuɣal. Ṭṭfeɣ lmektub mazal. Zman ibdan lmenfi, ur naɣi ur ukira. La d ṛṛay i tlfi, timura medden xtara. Temẓi truḥ d akerfi, ḥṣa di zzher i tettuɣal. Temẓi truḥ d akerfi, ḥṣa di zzher i tettuɣal. Aɣrib d aberrani, di tmura medden. Ma d Ṛebbi iraden, di tmura medden, lweḥc ur lḥali, ma d Ṛebbi iraden. Ifrux ɛacen ɛelli s idurar d yiraten, wasif d wadɛisi, tsukkar iwaḍiyen. Deg iḍarren ɛeddi, in-as yiwen yiwen, f Sliman Ɛazem steqsi, netta ayen d-qqaren, aɣrib d aberrani, di tmura medden, lweḥc ur lḥali, ma d Ṛebbi iraden, aɣrib d aberrani, di tmura medden, lweḥc ur lḥali, ma d Ṛebbi iraden. Win ɣurba ruḥeɣ, mi nesker s ṛṛum, ur ẓriɣ anida ddiɣ. Ruḥeɣ-iyi lɣumur, ur ẓriɣ anida ddiɣ. Yerqa di lhemum, ur ẓriɣ anida ddiɣ. D aɣrib d aberrani, di tmura medden, lweḥc ur lḥali, ma d Ṛebbi iraden. D aɣrib d aberrani, di tmura medden, lweḥc ur lḥali, ma d Ṛebbi iraden. D aɣrib d aberrani, di tmura medden, lweḥc ur lḥali, ma d Ṛebbi iraden. D aɣrib d aberrani, di tmura medden, lweḥc ur lḥali, ma d Ṛebbi iraden. Atlahem, ssusiɣ-d akken ẓureɣ, acḥal aya ar ɣur-m ur d-ṣubbeɣ. Rziɣ-d ar ɣur-m ad kem-ẓreɣ, d gma acḥal i leɛbeɣ. Ẓwiɣ ass-a tt-id-fekreɣ, i kemm amek i m-gan wussan, i kemm amek i m-gan wussan, i kemm amek i m-gan wussan, i kemm amek i m-gan wussan. Walaɣ abrid-im yergel, arkaḍ-nni n zik yeṣfa. Yuli fell-am inijjel, ur d-yerzi ḥedd ad t-ẓreɣ. Fell-i zzman ibeddel, deg-i ur d-iggri umuqal, tawwurt-iw tezga temdel, ur d-yerzi ḥedd ad yefreɣ, ur d-yerzi ḥedd ad yefreɣ. Atala, ssusiɣ-d akken ẓureɣ, acḥal aya ar ɣur-m ur d-ṣubbeɣ. Rziɣ-d ar ɣur-m ad kem-ẓreɣ, d gma acḥal i leɛbeɣ. Temẓi-w ass-a tt-id-fekreɣ, i kemm amek i m-gan wussan, i kemm amek i m-gan wussan. Asmi akken deg-m nzehhu, d abrid-im yezga yeɛmer. Tura yiwen ur d-ittnuju, kul wa sanida iɣewwer. Win yessnen ad yecfu, xas ma yella ur d-ittruḥu, ad iwali kan uzun, isem-iw ad t-id-ifekkeṛ. Win yessnen ad yecfu, xas ma yella ur d-ittruḥu, kemm amek i m-gan wussan, i kemm amek i m-gan wussan. Yekfa wamek n leqrar, ttun ula d lxir-im. Ula deg unebdu n leḥrar, d isemmaḍen waman-im. Tura yiwen ur d-yennuju, smida ur d-ittruḥu, di wali kan uzu, ismi-at i d-ifekker. Tura yiwen ur d-ittnuju, smida ur d-ittruḥu, di wali kan uzu, ismi-at i d-ifekker. Atala, sesɛed akken ẓureɣ acḥal aya, ar ɣur-m ur d-ṣubbeɣ, rziɣ-d ar ɣur-m ad kem-ẓreɣ, deg-m acḥal i leɛbeɣ, temẓi wass-a tt-id-fekkreɣ, i kemm amek i m-gan wussan, i kemm amek i m-gan wussan. Teǧǧiḍ weḥd-i, ay, ay, ay. A s ixef-ik ay ggullaɣ, ay ggullaɣ. Armi teǧǧiḍ weḥd-i, ay, ay, ay. Ɣef wass-a mi iruḥ ukyis, mi ara slam-is. Iruḥ nekkni nṣubb-d, nṣubb-d. Tajeɛbubt n wegris yecbeḥ uksum-is. Ur t-yeksib ḥedd, ur t-yeksib ḥedd. Sliɣ win yebdaren isem-is yerr lexyal-is. S imeṭṭi la nɛebbed, la nɛebbed. Sliɣ win yebdaren isem-is yewweḍ-d lexyal-is. S imeṭṭi la nɛebbed, la nɛebbed. Lḥaṛem baba d layas mi ɛeddaɣ tilas, ḥṣiɣ lɣerba ur tḍul, lɣerba ur tḍul. Smakken i yebɣa uɛessas nettmeẓra kul ass, kunwi d leḥbab neddukul, neddukul. Ma tura traba ɣer lsas kulci bniɣ fell-as. Rriɣ-ak tablaṭ ay ul, tablaṭ ay ul. Lɛeslama-inek a lbabur azegzaw-inu. A win i yeddel wiḥal, yeddel wiḥal. Sslam-ik uzneɣ, awi-t lamana siweḍ-it. Awi-t akk i yiɣriben, i yiɣriben. Nnas i yitbir n ṣṣur ɣur-k di leɣrur. Tuɛer yelli-s n medden, n medden. Ay nnas i yitbir n ṣṣur ɣur-k di leɣrur. Tuɛer yelli-s n medden, n medden. Ay ɣliɣ a lbir s lqedd lesnak ulaḥed, ay meqrib i yečči, i yečči. Lmuja fell-i teṣdem-d iẓri-w yesretmed, di lɣerba ḥedd war nesɛi, war nesɛi. Ttxil-k ay ul-iw ḍker-it Rebbi ur yeɣliḍ ḥedd. Mi ara nezger s almin, ad nezger s almin, ay aqlal ssbeɛ bu tissas, axelxal abrid-i. Kerhen-iyi medden fell-ak, ahat nnan-ak, ḥesbeɣ-k seg lwali, seg lwali. Ɣas ixef-ik ay yeggulla, ay yeggulla, lerri teǧǧiḍ weḥd-i, ay, ay, ay. Ɣas ixef-ik ay yeggulla, ay yeggulla, lerri teǧǧiḍ weḥd-i, ay, ay, ay. Ay, ay.